iteres bago na pasok school. Tatain na usar. Itlog, paksinta, ton. Tapos iigunao. Saan bibi sa uwi, mami? Susu ayra, popoban, susuot patos. ABS, sa ayam ni tolong. Pupunta na school. Atitan na ame. Baon ko, tubig, saan? Papay. Tapos, pasok na ulom. Iintaya uy teacher. Diyan na nga may loob. Iintaya lang auy. Mami, doon na labas. Yan, tapos na school. Yay, uuwi na o. Say na o. Tulong. Dadalhin na bag ko. Saan meron na o star? Danda. Salamat po, Diyos. Duat salit.